Hace mucho que ya no nos veíamos. Es cierto, me encanta. Bueno, no me encanta que ya no nos ve. Rainbow Dash, eso no es bueno. Trabajo en princesa, ¿verdad, Riley? Claro. Ay, qué cansado de ser princesa. Debería ser un unicornio como tú. No te preocupes. Antes tú eras un unicornio como yo, con magia. Ahora eres una princesa y eso lo entendemos. Sí, eso. Lo sé, chicas. Ajá. ¿Qué tal si vamos a mi casa? Tu casa es un castillo, Twiley. ¿A la mía? No podemos volar. ¡A la mía! Pero está aquí en la tierra y yo soy una unicornio. Trabajo de princesa. Pero si vas a ir, Celeste y Luna te van a... Hoy. Ok, vamos. Me encantó la idea. O mejor vamos al parque. Oh, buena idea. Uy, que me caigo. Ok, voy a utilizar mi magia.